nato il Super Dizionari de lenghe furlane, la nuova piattaforma digitale realizzata da ARLeF, Agjenzie Regjonâl pe Lenghe Furlane, che riunisce sul sito www.arlef.it i principali dizionari della lingua friulana. Uno strumento gratuito, moderno e accessibile a tutti, pensato per valorizzare e diffondere l'uso del friulano in ogni ambito. Un progetto realizzato in attuazione del Piano Generale di Politica Linguistica per il Friulano della Regione Autonoma Friuli Venezia Giulia. Il nuovo strumento linguistico e la relativa campagna di informazione sono stati presentati nel corso di una conferenza stampa ospitata dalla sede udinese della Regione Autonoma Friuli Venezia Giulia. Grazie a un'unica e semplice interfaccia, il Super Dizionari rende accessibili i contenuti e i risultati di tre preziose risorse digitali dedicate al friulano: il Grant Dizionari Bilengâl Talian-Furlan, il Dizionari de lenghe furlane monolingue e il Dizionari dai cognons. Quest'ultimo in particolare è una vera e propria enciclopedia dei cognomi del Friuli. Super Dizionari, un prodot veramentri cirût e spietât. Super Dizionario, un prodotto veramente atteso che noi abbiamo messo a disposizione dell'utenza in maniera chiaramente gratuita, perpetua, ma soprattutto ha la possibilità di essere implementato nel tempo, ma già ora contiene degli elementi che sono essenziali, tipo il Gran Dizionario Bilengâl Talian-Furlan, quello che viene utilizzato per passare dall'italiano al friulano e viceversa, ma anche il dizionario monolingue, il dizionario dei cognomi per sapere l'origine dei cognomi. E infine il dizionario dei cognomi, che contiene oltre 8.000 cognomi, è insomma un dizionario che era già stato presentato su carta e adesso per la prima volta viene inserito online e lì si può trovare l'etimologia, quindi la spiegazione del cognome e anche la collocazione geografica e le attestazioni storiche in archivio. Quindi, diciamo, uno strumento che sia per gli appassionati, ma anche per quelli che non sono ancora appassionati di friulano, può incuriosire e permettere di trovare molte informazioni che magari prima si trovavano in un modo più difficile. Un nuovo strumento informatico da mettere a disposizione per i friulani. Un nuovo strumento informatico che è un dizionario bilingue, monolingue, un dizionario dei cognomi che permetterà a chi già conosce il friulano di poter magari individuare quel termine che gli sfugge in quel momento, oppure a chi il friulano non lo conosce e vuole approcciarsi a quel mondo, ma anche ai tanti friulani sparsi in giro per il mondo perché sono emigrati o emigrati di seconda, terza generazione, il tutto a portata di clic in modo completamente libero e gratuito. Un ulteriore passo da parte di ARLeF e della Regione Friuli Venezia Giulia per rendere ancora più speciale una regione che fonda la specialità proprio sulle differenze, in particolare quelle linguistiche. Per far conoscere al pubblico il Super Dizionari, l'ARLeF ha previsto anche un'articolata campagna di informazione. Se no ti ven sù la peraule juste, cirile tal puest just è il titolo della campagna che si struttura attorno a un divertente video con protagonista Super D, un supereroe con poteri straordinari che interviene per suggerire la parola friulana corretta a quanti sono in difficoltà nel ricordarla. A tutti regala proprio ciò che stavano cercando. Il video sarà veicolato sui canali social come TikTok, Facebook, ma anche Instagram e in modalità Shorts sul canale YouTube, senza dimenticare WhatsApp. Si potrà incontrare Super D pure sul web. Sulle principali testate online del territorio friulanofono saranno presenti banner animati dal design accattivante.